Спокойно, спокойно. Вратарь! Не успеваю. Я туда вышел. Рафик! Рафик! Ина заморозка была. Так не нужно играть. Амалу дурида. Зажимай, ДСК, зажимай игрока. Мага, корпус дай. Корпус вуч патал кӀевияни. Чётко, чётко! Шабанов, пошёл. Пошёл, Эльмар, тут пошёл. Ам ийиз акӀа. Хъур ийиз. Всё, спокойно. Заменись, если устал. Нормально, нормально. Заменялся, если потом. Да, бля, оставь ваши варианты, не бей! Ага, молодец! Вухел, Маргухия! Аллах! Аллах! Всё, всё! Ханма Сократ, ишиме! Ишиме нормально! Возьми сюда, сука, ещё.